Adong do hak ni sadaina majalo sinamo ni boruna HP inattai nunga marhamulian. Tatot majo video na viral. Ay mahutulamu, mulai na kamu na kamu no. Anak pa dia di si hoping dia. Moliate ma gabe majalah horas walusi ma suku-sukuni alusna dangboy sadaina majalo sinamo ni boruna molonung marhamulian inattai. Lapatanna alanunga marhamulian inattai tu margana asing totu inattai patibo pare ni hamulian nama gabe parni hutani hamulian naima nasida gabe masuk bilangan ni hamulian naima nasida molo adong pangulahon ni adat ima dianakkonna naksoni di boruna sian suamina na perjolo nasida dangboy sahudulan isarana hatani ruhu ni adat batak nama dokon dangboy dua marga pajongjokon sadaina. Nah nagabe suku-sukun nasomarar gabe inattai na pagudakkon pasikkolahon pakuliahon sampai berhasil ianakkon nai adong do dalan na asing laho pasangapon na torasna marhite holong na laho si pasahaton na isarana molo dipasahak pe jebu dipasahak pe mas dipasahak pe mobil manang akkadia na asing na bay silas rohani na torasnai boy do di dalan ni na asing